sono completamente fermi. Attenzione! Come da disposizioni governative, per viaggiare sui treni di alta velocità e Intercity è obbligatorio avere con sé la certificazione verde Covid-19 che doveva essere esibita a bordo treno insieme al titolo di viaggio. Your attention. Richiedenti di favore, Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. 08 di Trenitalia, delle ore 18:35, per Feltre è in partenza dal binario 2. Ferma in tutte le stazioni.